Doloni polling station along APHLC asong pen mass joining ajaimek kedengpon. West Karbi Anglong Rongkhang ahavar keparlo Doloni polling station along APHLC mass joining ajaimek kedengpon. Jasemet pen bangso ajaimek along kachethan kachimumpon alamthe ke lapu henlo. Ilitum a-Karbi akhei atum non apor kachingrum lapen ning isivet, ithu isivet, angkur aphulong arong kedovet nangji aporlo. Lasi ilitum ador kesonai avote ilitum komat abangphu aphansi kipipo mate kejokpo. Labangke kachini lapen kematha apor kachipi nangji kenangsotlo. Non aphong MP kilik election ahut ke. Lasi don marli atum, ilitum non apor komat abangphusi ilitum aphan nangkeraikom thekpo ma, lapen khei longri aphan keraikom thekji ma, halabangso abangphu aphansi ilitum ador kesonai avote pi pen ilitum pahaivek nangpo pusi ex MAC candidate Longki Timung pen jumesen alamthe thanpon. Bangso ajaimek along mei kechepahemphupon lake Semsing Hanse ahin pensi chepaturpiponlo. Jaimek along mate mass joining along kaprek kaprek asong aparty pen kachepa-okdun lake kadokave don nerkep pusi than pachiniponlo. Bangso ajaimek along alohi aman apeng pen nangkachetongdun ex MAC Longki Timung, Habe Lijang, CC Organization Secretary pen kedanglok APHLC asong along klemrapet damrapet atum kedo-an chetongdunsi bangso amei ingsamjin pen pechunpon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Tang MP ahut ta jota phrang phrang ke chetongbomo he. Amatsi kechokche angdeng asonsi theklongbom amatsi lapu APHLC along abangke non chingrum nangji laso amatsi pu ning chethe dosi rat pin khei longri aphansi mathasi nelitum kevang. Ante aphrang nangli kedodun ahut kopine alanglitum kacharipon kechokche lason theklong? O, kechokche ke lahelo he, lasi rat aphan abangke, det longri aphan abangke kavedet apotsi, hala ning chethe avedet apotsi non aput chevangthulo. Aphrang youth along Congress, youth along secretary. Athe suhut Jacob Terang do, suhut neliphan bang arpu nangpeklo youth along secretary pu. Amat neli klempiklo. Klem pen chupiduk chupiduklo amat non Jacob Terang abang thilolo. Amatsi neli bang non si bang chomathalo. Anta neli klemdunpik lang, Congress along klemdunpik, klemdunpik, klemdunpik lang. La koson ne, so Teron ne, Bijoy Teron along ta chupidukdunpik lang. Neli ko-an chupidukdun. Anta suli le. Amatsi pini arni ke cheplangpelo laho. Atovar kaprek chetovar nangpo pusi pini arni ke neke kepe hala long flag lang chupidukdun. Kardom. Karbi Anglong thangte kemansi chengsi apirot pilo, si neli keplang pen kardom pilo, kardom. Lalo pini dak Doloni PS along abangke neli thekthedet president ni a-president lo. Lasi pini ongdung abangke nelitum dak APHLC along nang join, mass joining abang dengdunlo. Sitame la-an soseji apotlo, arleng abang lapu ihin abang diya dokok, lapen ihin abang pengkar pi dokok. Labangso joining si arni abang ta sop komchet ason si chetheklong lahai. Sitame dak abangke Doloni PS along abangke APHLC haivekpo, lake 100% lake thilo. Lapen pini dak abangke ongdung, nelitum along mass joining along ke abangke BJP pensi onglo. BJP pen vanglo, lapen adunthu Congress, lapen ASDC abangke dak Doloni PS along ke avelo. Matha nangpo ASDC atum abang asong jat abangke dak ke avelo. Angtong ta regional party pulote non kangtang kring ke APHLC henlo pu ning chethe pensi alanglitum tame vang-et. Lasi nangtum aphan media athengno penang pachini ke nangphan. Tangte pini ladak la APHLC amei along bang ko-an abangphu atum lo dak nangchepa-okdun ke nanglitum lo? Pini abang adon si nelitum hisap chotlo, abangphu bangphu peja la di. Adon abang don nerkep. Chepa-okdun. Sitame la-an soseji apotlo hedi. Halapu abang rong sitame pengkar pi ke dokok. Lapen pu ihi abang kami diya dokok. Labangso joining pen selang pen dak ke bang anda lo mo puthot jongsi halatum Arnam adar ta tani kuma sai jai katha abang ta apor chipi un pulo tangte halaso apor abangsi ha pini nang ke join dun, an atum ke join dunpo pusi nelitum aphan lam chak chipi.